Azul fell-awen, azul fell-akent, a Imaziɣen, a Timaziɣin, anga ma tellam akk. Bon, nekkini Takfariduc, neɣ Mikmik sur YouTube, ma yehwa-yawen, neɣ Lani Rabaḥ Xalfa pour les intimes. Bon, d-iniɣ kan, c'est un appel ad xedmeɣ, neɣ meḥsub ad d-greɣ tiɣri s ttawil l'internet-agi, meḥsub ad wen-d-iniɣ belli le 8, ass lḥedd, ass lḥedd le 8 février, bon, sɛiɣ gala di Trocadéro, meḥsub di la Tour Eiffel, sɛiɣ gala, greɣ-d tiɣri, meḥsub Iqbayliyen ma llan, yeɛni aṭas ay meḥsub, mais comme par hasard, sliɣ belli Iqbayli, meḥsub les Berbères de France, se sont donné un rendez-vous la même date, au même endroit, justement, à la Tour Eiffel, bah, par rapport à Yennayer, meḥsub ar Nouvel An berbère. Donc, ca wen-d-iniɣ nekkini tura Iqbayli. Pour une fois, tesɛam yiɛbed i d-yufraren, yeɛni tesɛam achanteur i d-yufraren. C'est-à-dire, ẓran belli fkiɣ-d rendez-vous nekkini à la Tour Eiffel bac ad xedmeɣ gala. Lani Rabaḥ Xalfa meḥsub yettwassen aṭas, aṭas di l'Europe. Yeɛni yettwassen aṭas, aṭas s yisem n Lani Rabaḥ Xalfa di l'Europe, neɣ s yisem n Takfariduc di le monde. Pour une fois, i d-yorganizi gala meḥsub di la Tour Eiffel. Au lieu, c'est-à-dire, ad d-truḥem anonyme, ad tnezhem, ad tcerfem chanteur-nwen i tesɛam, c'est-à-dire txelqem-d meḥsub une autre rencontre, un autre événement, swayes ad récupérem le public-inu. Ca wen-d-iniɣ Iqbayli, yeɛni, franchement, je suis vraiment déçu, hein, je suis déçu aṭas, aṭas, axaṭer bac wwḍeɣ akken lliɣ ass-agi, bac wwḍeɣ d Takfariduc-agi n wass-agi, neɣ d Lani Rabaḥ Xalfa-agi n wass-agi, ur d-wwiḍeɣ ara kan akkagi, ɛetbeɣ s waṭas, aṭas, ɛetbeɣ, yeɛni cerweɣ ttmerriɣet akken qqaren. Mais maɛlic, tebɣam ad trécupérem les fans-iw, tebɣam ad trécupérem le public-inu, yeɛni ca wen-d-iniɣ semḥeɣ-awen aṭas, aṭas. Mais d acu wen-d-iniɣ daɣen, tella kan yiwet lḥaǧa, bac kan ad ken-id-fekreɣ, bac ad d-fekreɣ yaba d acu yewwin ar lfen. Nekkini ur ruḥeɣ ara ar lfen-agi bac akken ad ččeɣ aɣrum, neɣ ur ruḥeɣ ara ar lfen-agi bac akken ad ttwassneɣ. Nekkini acu yewwin ar lfen-agi, d ayen isehlen maḍi maḍi, acu yewwin ar lfen-agi, c'est-à-dire d nnif. D nnif i yewwin ar lfen, ay atmaten, axaṭer nekk walaɣ belli amek i ttwaliɣ les derniers temps-agi, ccɣel lfen n Leqbayel, yenna-t-id Wayt Mengellat deg wawal-is, d-iḍegger Rebbi di lxir. Yeɣli si lmizan wawal, yerẓa-yaɣ ccwal, nenṭer abbuh a lxalat. Meḥsub nekkini, amek ttwaliɣ, lfen n Leqbayel yuɣ-it di le rythme, di lmizan, meḥsub s tɛerqan s lmizan s teqbaylit, neɣ le rythme s trumit. Meḥsub yuɣ-it aṭas, aṭas, nekkini d annect-nni i yi-yewwin, meḥsub ad wen-d-fkeɣ même un exemple, même Maɛtub ixdem-itt, ixdem-itt, ixdem une chanson ɣef annect-agi, yenna-yak ḥesbeɣ, qasseɣ, ktaleɣ, yemmal lmizan ɣur-m. Acu meqqan lmizan d dderbuka, ɣur yemmal lmizan ar dderbuka, meḥsub même Maɛtub ixdem-itt, ixdem-itt Zeddak Mulud, yaw meqqaren ccḍeḥ. Meḥsub c'est-à-dire yers-d ad iɣenni, ad iqeṣṣer, ad d-rabkin amek akken kan, mačči, c'est pas un bon rythme i d-yewwi, yenna-yas meqqar, yaw meqqaren ccḍeḥ. Aṭas i ixedmen meḥsub, ixdem-itt Wayt Mengellat daɣen, seḥmu ṭṭbel Ɛliluc. C'est-à-dire, voilà, d-greɣ kan tiɣri ay atmaten, voilà, wen-d-iniɣ belli seg wass ad tsawet, c'est-à-dire, il faut pas chercher meḥsub le problème n lfen. Neɣ la chanson kabyle anga tettuɣ, ay atmaten, kan wen-d-iniɣ d lmizan i tettuɣ, nekk ass-agi. Bon, ça, juste pour, je vais proposer juste un petit entraînement pour tous mes fans, yeɛni, à travers le monde, surtout, surtout, surtout la Chine, ay atmaten. C'est presque 2 milliards de fans, ay atmaten. Voilà. Donc, zemreɣ ad semḥeɣ di ddunit kamel, mais les fans-inu di la Chine, ay atmaten, ur ttsemmiḥeɣ ara deg-sen, parce qu'ils sont nombreux, c'est presque 2 milliards, ay atmaten. Ad wen-d-iniɣ, ihi, tanemmirt, tanemmirt-nwen, ad wen-d-fkeɣ un avant-goût meḥsub i wacu i yezmer ad t-ixdem gma-tneɣ Mass Takfariduc neɣ Lani Rabaḥ Xalfa, yeɛni acu i yezmer ad t-ixdem comme, yeɛni, création meḥsub, yeɛni ttwayem, yeɛni meḥsub anga yessaweḍ. Ihi, voilà, c'est la fête des Borborons, le dimanche à Trocadéro. C'est la fête des Borborons, le dimanche à Trocadéro. C'est la fête des Borborons, le dimanche à Trocadéro. C'est la fête des Borborons, le dimanche à Trocadéro. C'est la fête des Borborons. Tanemmirt-nwen ihi, twalam-d Takfariduc, rendez-vous ass n lḥedd, à partir de 16 heures, bac akken ad d-twayem, yeɛni, le reste du programme, yeɛni le programme il est très riche, aytmaten, ad yili Takfariǧuc, ad yili Lani Rabeḥ Xalfa, ad yili iḍebbalen, ad yili ccḍeḥ, ad yili ẓḍiḥ, ad yili rrdiḥ. Tanemmirt-nwen. Atan aytmaten, twayem-d Takfariǧuc, neɣ gma-tneɣ Lani Rabeḥ Xalfa. Ihi, nefka-awen-d rendez-vous, meḥsub d ttiɛad ar le parvis de la, mačči la Défense, non, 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 Trocadéro, tama la Tour Eiffel, aytmaten. Maɛlic, akka wen-d-iniɣ ssmaḥ d ameqqran, yeɛni, Iqbayliyen yebɣan ad récupéren les fans-inu. Maɛlic, mais lmuhim, c'est-à-dire, soyez nombreux et nombreuses, akken qqaren, ass n lḥedd-agi, à partir de 16 heures, di Trocadéro, timlilit dinna, ar tufat, tanemmirt-nwen, ur tettut ara ṭṭbel, ur tettut ara ṭṭbel, parce que din i tettnuɣ aytmaten, di ṭṭbel.